Ам Хуымӕллӕджы райгуырдтӕн, фӕцардтӕн мӕ мад, мӕ фыдимӕ. Мӕ мад, мӕ фыд уыдысты колхозниктӕ. Мӕ мад куыста колхозы быдыры. Мӕ фыд уыди грамотный дӕр уыди ӕмӕ уый дӕр колхозы куыста, фӕлӕ куы зав скълады хицауӕй куыста, иу фондз ӕмӕ ссӕдз азы та фӕкуыста горӕты дуканийы, колхозы дуканийы. Колхозӕн уыди дукани. Ӕмӕ сӕм-иу цы рзади, уый уырдӕм ластой памидорӕй, джитърийӕ, надхорӕй, мӕнӕуӕй иууылдӕр ӕмӕ сӕ уым уӕй кодтой. О, мои золотые пришли, золотые мои. Ой, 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 ой. Какие красавицы. Ой, ой, а, Валерка, Валерка. Угу. А Лантана главный доктор, Айна главный доктор. Бабу. А, ничего. Вот. Валерка, иди сюда. Вот. Скъоламӕ фӕцӕуӕм, фӕлӕ ӕз ахӕм арӕх фӕмысын ӕцӕгӕйдӕр ма мӕнӕ фыццӕгӕм сентябры куы фӕцӕйцӕуынц скъоладзаутӕ, уӕд мӕ цӕссыгтӕ дӕр ма ӕркӕлынц раст зӕгъгӕ. Афтӕ мын уыди фыццаг бонты, фыццаг азты, фӕлӕ ныр уже фӕцахуыр дӕн. Ныр дӕр ма мӕ бӕргӕ фӕфӕнды, фӕлӕ мӕ къӕхтӕ хорз нӕ цӕуынц ӕмӕ уый тыххӕй лӕг не ссӕуы скъоламӕ дӕр. Цы гӕнӕн и? Адӕймагыл азтӕ куы сыххӕст вӕййы, уӕд уже йӕ хъару дӕр уыйас нал вӕййы. Ацы скъоламӕ цас фӕцыдтӕн? Цыппармӕ дыууиссӕдз азы. Фондз дӕс азы дӕр нал уыдтӕн ацы. Здравствуй, дорогая, здравствуй. Я рада, что я, вы здесь. Я думаю, сколько лет я здесь не была уже. Да. Давно не была. Вот они меня заставили сюда приехать, привезли меня. Раздӕр куыстон географи ӕмӕ биологийы ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ уже фадат нал уыди. Уӕд загътон, директормӕ ӕрбацыдтӕн, мын загътон, ӕрмӕстдӕр мӕм воспитателей ратт мӕ хой. Стӕй ма мын уӕд вдобавок та бакодта афтӕ. Уӕртӕ фаллаг корпус уыди уым, дынджыр корпус, начальная школа, зӕгъгӕ, райдиан скъола. Ӕмӕ мӕ хордӕм арвыста завучӕй. Завучӕй по, ну, учебный часть. Мӕ йом дӕр фӕкуыстон 10 азы завучӕй. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ дзы уыдис. Хуымӕллӕджы сывӕллӕттӕ вообще взӕр не сты. Никӕцы. Баха, мӕ иуылдӕр дзӕбӕхтӕ, иуылдӕр уарзтон ӕмӕ ӕмӕ скъолайы куы кусай, стӕй сывӕллӕттимӕ куы кусай ӕмӕ сӕ куы нӕ уарзай, Уӕд уым кусӕн нӕй. Хериу афтӕ уыди мӕ сывӕллонӕн исты секрети. Ме кӕмӕндӕр зӕгъын хъӕуы, уӕд-иу мӕнмӕ цыди. Йе мӕхи кълас дӕр, стӕй ма раздӕры кълӕстӕ дӕр. Ӕмӕ-иу ӕрбацыд, ӕмӕ загъта Светлана Николаевна, цыдӕр дын зӕгъон. Ам-иу ӕрӕмбырд стӕм ӕнӕхъӕн къласӕй ӕмӕ-иу бадтыстӕм ӕмӕ-иу хъуамӕ исчи исты радзырдтаид. Фӕстагмӕ куыстон воспитатель продленного дня. Уымӕн ӕмӕ мӕ сывӕллӕттӕ уже бирӕ уыдысты ӕмӕ сӕм кӕсын хъуыди уыдонмӕ дӕр. Ме фсин дӕр бынтон йӕ бон нал уыди. Ӕмӕ иухӕм 12 сахатмӕ ссыдтӕн ӕмӕ уырдыгӕй 5 сахатмӕ ам сывӕллӕттимӕ уыдтӕн. Ӕмӕ-иу хъазгӕ дӕр кодтам, даже-иу рахастам мӕ шашкӕтӕ йедтӕ ӕмӕ-иу шахмӕттимӕ. Ӕмӕ-иу дыууӕйӕ бадтысты ӕмӕ-иу шахмӕттӕй хъазыдысты, шашкӕтӕй-иу хъазыдысты. Фӕлӕ мӕ ныр тынг аивта ацы кӕрт дӕр, мӕнӕ ацы бӕлӕстӕ ӕз хъуыды кӕнын, мӕ гыццылтӕ уыдысты ныр уже дӕнджыр бӕлӕстӕ сӕ йестӕ ссисты, уый диссаг нӕу. Уӕртӕ уым иу бӕлас астӕуӕй уый ныссагъта йӕ Кокайты Саламджерийы номыл сагъд ӕрцыди ам, уымӕн ӕмӕ скъола дӕр уый ном хӕссы. Хӕстӕй ссыди ӕнӕкъухтӕй, йӕ къухтӕ ахаудтой ӕмӕ уый фӕстӕ ам махмӕ куыста скъолайы историйы ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ-иу фысгӕ дӕр кодта протез, йӕ къух протез уыди, бӕдз-иу афтӕмӕй фыста. Стӕй уӕд ацыди университетмӕ ӕмӕ университеты профессор сси. Дворец молодежи или спорта, вот что-то такое вот будет. Еще не совсем определили, наверное. На уый Хуымӕллӕджы цы ивддзинӕдтӕ сӕ уыдон куыд сты? Мӕнӕ ивддзинад у, ницы уыди ахӕмӕй. Ивддзинӕдтӕ дӕр дзы ис. Ног дуканитӕ мӕнӕ ам дӕр, ай дӕр ног дукани, оптовый магазин ахӕм дӕр нӕм нӕ уыди. Ацы здани уыди хуыйджыты. Фӕлӕ Беслӕнӕй ӕмӕ ныууагътой ӕмӕ дзы йӕ дуканитӕ сарӕзтой. Мӕнӕ ацы рдыгӕй та уыди начальный скъола, раздӕр средний скъола уыди. Еще революцийы фӕстӕ арӕзт ӕрцыдысты уыдон. Мӕнӕ кӕцы уыди герой, точно дӕр нӕ зонын. Ӕмӕ ахӕм уыди дзӕбӕх скъола, дзӕбӕх. Нӕ уынгтӕ тынг зилинаг сты, мӕнӕ ӕрӕджы сӕ скъахтой, ӕмӕ сӕ уӕддӕр бампъызтытӕ кодтой. Мӕнӕ нӕ детсад ног конд у, тынг рӕсугъд у, ницы хъуаг у. Ног директор дзы и, Туаты лӕппу. Иууылдӕр мӕнӕ почтӕйы здани дӕр ног арӕзт у. Уый дӕр ног нӕу, уӕдӕ цы у, хай ног арӕзт, ног скодтой. Ӕмӕ дзы почтӕ дӕр сарӕзтой. Уыди дзы, фӕлӕ зӕронд хӕдзар уыди. Цымӕ дзы хӕдзӕрттӕ дӕр бирӕ кӕнинӕгтӕй. Адӕм ӕхсӕнӕй уый тыххӕй нӕ зилынц? Нӕй сӕм ӕхца дӕр цӕмӕй скӕндзынӕ. Ер хӕдзар скӕнынӕн дӕр истытӕ хъӕуы. Ӕмӕ нӕ кӕнынц ницы. Зын у, зын у раст зӕгъгӕйӕ. Ер мын ам хӕдзар уыди, ме куыд ныххафтой, ницуал дзы ер. Ам дӕр чи ма цӕры, ничи. Ерын горӕты квартирӕ куы уа, уӕд бахӕрдӕм цӕуы, нал ныууагъта. Ер мӕнӕ ай, мӕнӕ ер ацы хӕдзар дӕр йӕ крыша чидӕр аивта, уыныс? Ер исчи кӕнынмӕ хъавы, ӕвӕццӕгӕн. Ай уыди зӕнджиат хӕдзар. Мӕнӕ уже ныззауат ис иууылдӕр. Афтӕтӕ. Ам уыди ме фсинӕн йӕ фыды хӕдзар. Йӕ фыдӕй скодта йӕй 1905 азы. Ӕмӕ ходӕй ермӕ фӕкуыста. Иу спальни уыди, иннӕ та даргъ къухни уыди. Ӕмӕ мах дынджыр къухни нӕ сахуыр стӕм, ныр нын уӕлӕ уым котельни кӕм уыди, уым нын къухни иумӕ тухӕнӕй мӕлӕм. Ӕмӕ хорз уыдысты, фӕлӕ уже хъӕддзаумӕ иуылдӕр нал бӕззыди. Ӕмӕ-иу ӕркалдысты мӕ сӕ бон фарон лӕппутӕ фӕлӕбурдтой, ам уыдысты отпускты, ӕмӕ йӕ адӕрӕн ластой, зӕгъын, кӕнын та чи кӕндзӕн, ӕмӕ иннӕ аз скӕндзыстӕм, йе ацы аз скӕндзысты, кӕд ӕй скӕндзысты, ницы йын зонын. Зӕгъын, мӕн бирӕ нал хъӕуы, фӕлӕ уӕхи хъӕуы. 90 лет фӕцарди ме фсин. Мӕ уыди тынг сӕрӕн сылгоймаг, лӕджы хуызӕн. Иу хатт ын афтӕ зӕгъын, ацы дыууӕ агъуысты, зӕгъын, куыд цӕрӕм, уже сывӕллӕттӕ бирӕ сты. Квартирӕ, зӕгъын, райсӕм. Мӕнӕн лӕвӕрдтой, радтаиккой квартирӕйы, уӕд ӕй лӕгӕн дӕр радтаиккой, уый дӕр дохтырӕй куыста. Ӕмӕ дын афтӕ, хермӕ государстве куы ратониккат, ӕнӕуи дӕр государство йӕхиуыл тыххӕй хӕцы. Хер ахӕм патриотизм такой был. Вот ахӕм патриоттӕ уыдысты уӕд рӕстӕджы. Ӕртӕккӕ та лӕбургӕ кӕнынц. Мӕнӕ дӕумӕ исты уӕлдай куы ӕддӕ айсдзысты, афтӕтӕ кӕнынц. Уӕд та афтӕ уыдис. Нӕхӕдӕг скӕндзыстӕм хӕдзармӕ, райдыдтам хӕдзар кӕнын, мӕнӕ нӕ уыныс? Мӕ ацы хӕдзар скодтам, ӕз амыдтӕн, афтӕмӕй скодтам ацы хӕдзар. Сӕумӕрайсомӕй-иу сыстади ӕмӕ-иу фундамент арфдӕр ис къахонзӕг ӕмӕ-иу метртӕ скъахта. Метр чи къаха фундамент ныр ничиуал. Раздӕр адӕм уыдысты кусагдӕр, стӕй фидардӕр уыдысты. Фидардӕр уыдысты. Фӕлӕ дохтыр нӕ уыди. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыдӕн азтӕй райгуырдысты. Ӕмӕ нӕ иу лӕппу чи у, уый фарастаздзыд лӕппу. Хӕрӕгӕй рахауди. Хӕрӕгыл сбадтысты. Лӕппутӕ быдыры хӕрӕг ӕрцахстой ӕмӕ йыл сбадтысты. Мӕ хӕрӕгӕй рахауд ӕмӕ йӕ цонг асасти. Мӕ уымӕй амарди. Фарастаздзыд лӕппу. Ӕмӕ йын йӕ столбнячный укол ӕмӕ йын ницы хъуыди. Ӕмӕ нӕ амардаид уӕд. Йе ннӕтӕ та Иосы лӕппу куы фӕмарди, уӕд йе род цыппар чызджы уӕд иу лӕппу уыдысты. Ӕмӕ Зӕххыл, дам, бафынӕй сты дыууӕ чызджы. Ӕмӕ воспаление легких скодтой ӕмӕ уымӕй амардысты дыууӕйӕ дӕр. Иуыл 15 азы цыд, иуыл та иннӕ та хистӕр уыди, 18 лет. Ӕмӕ амардысты дыууӕ дӕр. Ӕмӕ иу бон мӕ сӕ ӕз нӕ хъуыды кӕнын, ӕз уый фӕстӕ райгуырдтӕн, Херодоны фӕстӕ. Хуымӕллӕджы адӕм ӕвзӕр адӕм не сты. Кӕрӕдзийы уарзынц. Мӕнӕ зиан исты куы рцӕуы, уӕд иууылдӕр сыстынц ӕмӕ уый раздӕр ӕрлӕууынц. Ӕмӕ уӕд ӕнцондӕр вӕййы йӕ зындзинад дӕр ӕмӕ циндзинад дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ ацы низ куы фӕзынди, ацы низ, мӕнӕ девятнадцатый годы, уӕдӕй фӕстӕмӕ адӕм ӕндӕрхуызон систы. Кӕрӕдзимӕ тынг нал цӕуынц. Махӕн ерӕм вӕййы афтӕ, мӕ дуар ӕхгӕдӕй баззайы райсомӕй, мӕ бонизӕрмӕ нӕ бакӕнын. Кӕрӕдзимӕ нал уӕндынц цӕуын. Цы цух сты адӕм ныртӕккӕ? Мӕнӕ удыхъӕды миниуджытӕй. Удыхъӕды миниуджытӕй доброта нӕй, бирӕтӕм нӕй, мӕнӕ иу иннӕмӕн нӕ баххуыс кӕндзӕн. Ӕз дӕуӕн дӕ къӕбӕр айсон, фылдӕр ууыл архайынц. Дӕуӕй исты ратонон искӕмӕй. Афтӕ. Ер мӕнӕ гыццыл хицауы бынатмӕ чи бацӕуы, гыццыл бынат чи вӕййы, мӕ йӕ бон истӕмӕн, искӕмӕнты баххуыс кӕнын, ахӕмтӕ сты бирӕ не сты, искуы иутӕ ӕндӕр нӕй. Иу иннӕмӕн нӕ баххуыс кӕндзӕн. Ӕртӕккӕ фыццаг та афтӕ, ӕз ма уын иу сау радзурдзынӕн. Мӕнӕ ацы хӕдзар куы кодтам мах, уӕд мӕнӕ ӕмӕ палубкӕ тедтам, кругом сӕвӕрдтам. Ай дынджыр хӕдзар у. 18 метров у, длина ӕмӕ 12 на 18 уыйас у. Ӕмӕ инвер, нӕлӕг инвер хуынди. Мӕ дӕлӕ уым дурыл бады. Молӕ нӕ сыхӕгты, мӕнӕ ам уӕлдӕр цӕрынц гайтӕ. Уыдоны лӕппу хер ахӕм уый дӕр уже в возрасте. Мӕ рцӕуы мӕ йӕ фӕрсы, цӕмӕ дам бадыс, мӕ дам, мӕнӕ дам ма кӕс, дам сӕ скӕнон. Фундамент иууылдӕр сӕвӕрдтой нӕ апалубкӕтӕ нӕ, фӕлӕ йӕ кусын нӕ хъуыди. Хур ӕркалдтой, цемент ӕрцӕттӕ ластой. Фӕлӕ йӕ кусын хъуыди, мӕ чи бакуыстаид, уыйас. Ӕхца та йын бирӕ хъуыди, цӕмӕй исчи скӕна, уый тыххӕй. Уый ацыдис, мӕ хъӕуыл ӕрзылди. Мӕ йе ркой ӕмгар лӕппутӕ чи уыдысты, уыдонӕн загъта: Енвер райсом кӕны куывд ӕмӕ уӕ хоны. Уе ппӕты дӕр тӕккӕ. Райсомы дын ӕмбырд кӕнын райдыдтой дуне лӕппутӕ. Ныр йӕ загъта ме фсинӕн, уый бӕгӕны сфыхта ӕхсӕвы. Мӕ райсоммӕ сыхъуысти. Ӕмӕ хӕцы дынджыр хӕдзарӕн фундамент иу бонмӕ скодтой. Иу бонмӕ ныккалдтой. Хердын чи кӕны афтӕ, уый дын зиу. Зиу, дам, хуынди. Фыццаг уыди ахӕм зиутӕ ӕмӕ ӕххуыс кодтой кӕрӕдзийӕн. Хер зынтӕй ӕххуыс кӕнынц. Уӕртӕ уыцы бандол, уыцы стъол чи у, мӕнӕн сыхӕгты стъол у. Мӕ иу бон мӕнӕн юбилей кодтой, мхой чи ахастаид, мӕнӕ ардӕм чи ахӕсса, уый дӕр нӕй. Нӕй дзы. Мӕхи лӕппуйы ам нӕй. Мӕхи мӕ ис ӕртӕ лӕппуйы ам мӕ хӕдзары. Мӕ зиу дӕр ам нӕй. Ома фӕсивӕд дзы нӕй? Мӕлы. Бирӕ сывӕллон лӕппутӕ. Кӕм сты, кӕм? Гъер мӕнӕ адонмӕ ис иунӕг лӕппу ӕмӕ дыууӕ зӕронды. Лӕгыл цӕуы 93 года, усыл дӕр иугойас. Мӕ бады нӕ усӕй. Мӕнӕ адонмӕ ис дыууӕ лӕппуйы, мӕ дзы иуӕн ис ӕртӕ чызджы. Дыууӕ чызджы мӕ иу лӕппу, йе лӕппу йе райгуырди. Иннӕмӕн ницы и, цот ын нӕй. Дарддӕр иннӕтӕ мӕнӕ уым цӕрынц, мӕ сӕм цот нӕй, иу чызг сӕм и, уый дӕр горӕты цӕры. Мӕнӕ ам иннӕтӕм уыди дыууӕ лӕппуйы, мӕ дыууӕ дӕр амардысты. Молодойтӕй иуыл дзы иу 30 лет цыдаид, иу 40. Мӕнӕ раджы, мӕнӕ йӕ афӕдз ахицӕн и раджы. Уый уӕд афтӕ нӕ уайы, мӕ нацийы бӕллӕх у. На, мӕ нацийы бӕллӕх у. Адӕм нӕй. Махмӕ, мӕнӕ ибон ӕз мӕнӕ йедмӕ дӕр фӕхъусын интернетмӕ, теттӕ, выступленитӕ мӕнӕ телефонӕй. Ӕмӕ Российӕйы цас адӕм уыди, уыдонӕй ӕмбисӕдтӕмӕ нал и. Нӕ фидӕн сӕмӕ цӕуы тынг ӕвзӕр хабармӕ. Кӕд мӕнӕ фӕхуыздӕр уа постановкӕ, ерорты ус хӕст цӕмӕн хъӕуы? Ус хӕст цӕмӕн хъӕуы, ер? Ома, дам, нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад бахъахъхъӕнынӕн хъӕуы уыцы операци дӕумӕ та куыд кӕсы? Уый дӕр раст у, уый дӕр раст у, фӕлӕ бахъахъхъӕнын мӕ афтӕ Путин дӕр афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыди, гъер мӕм афтӕ кӕсы. Афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыди мӕ гъер ӕнӕхъӕн зӕххы къорийӕн йе мбис хӕцы махимӕ. Фылдӕр адӕм. Ӕмӕ афтӕ нӕ уыд, не нхъӕлдта уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ афтӕ рауайдзӕни уый. Уый ӕнхъӕлдта мӕнӕ Украинӕ бендеровцы сты, уыдон аед кӕндзысты, ахицӕн кӕндзысты, уыдон уберут ӕмӕ хӕст фӕуыдзӕни. Оказывается, не так. Америкӕ, Америкӕ хочет, цӕмӕй Россия дихтӕ кӕной ӕмӕ йӕ байуарой сӕ, сӕ кусоктӕ-кусоктӕ йӕ скӕной. Мӕнӕ уый дӕр ныддихтӕ кодтой Советский Союз цӕйас государство уыди. Ӕмӕ, видишь, ер сыдӕй та мӕлын сортӕ киргизет йедтӕ мӕгуыр, тынг мӕгуыр дам сты. Мах дӕр мӕгуыр кӕнӕм, фӕлӕ афтӕ тынг нӕ. Стыр хӕдзӕрттӕ йедтӕ скодтой хъӕздгуытӕ. Уӕртӕ Европӕйы, Америкӕйы, алы рӕтты. Йӕ бюджет нихсатӕй. Уӕрӕсейы адӕм тынг хъӕздыг цӕриккой. Цыдӕриддӕр дзы ис, уыдон мӕнӕ Сталин куыд уыди, афтӕ куы уаид, уӕд. Куыдтӕ бадгӕ ма кӕ, куыдтӕ. Аха, ӕгас цӕут, ӕгас, ӕгайтдӕр ма дзӕбӕх стут, ӕнӕниз стут. Ӕз дӕр ницы мын у, ӕз дӕр зӕронд кӕнын, уӕдӕ куыд загътай. Цӕмӕй зон, ацы лӕдзӕгӕй цы кӕныс, ацы лӕдзӕгӕй? Ацы лӕдзӕгӕй хӕцын хъӕуы, кӕннод хаугӕ кӕнын. Кӕдӕм хауыс? Ды Зӕхх куы ма куыстаис, нырма куыстаис, уӕд ӕвӕццӕгӕн лӕдзӕг дӕр нымад дӕр нӕ райстаис. Ӕмӕ мын нӕй гӕнӕн нал уыди. Хуыцау дӕ куы нӕ уадза, уӕд ын цадвӕгдзын нал бакусдзынӕ. Дзӕбӕхӕй кусут сымах, уӕхи фӕндиаг, фӕлӕ мӕнӕн тынг зын уыдаид кусын. Зарница нӕм куы уыди-иу, зарница ӕмӕ-иу разамонӕг-иу мын куы сӕвӕрдтай. Мӕ-иу первый место куы райстам алы хатт дӕр. Иу хатт Мадина Алексеевна йӕ къласы куы фӕнадта, уый нӕ хъуыды кӕнут? Мах тыххӕй нӕ. Тынг дзӕбӕх лӕппу у, йе рбакӕс-ма йӕм. Фӕлӕ уӕд змӕлӕг уыдысты иууылдӕр. Фыдуаг нӕ уыдысты, фӕлӕ змӕлӕг уыдысты. Мӕнӕ ай дӕр фӕстейы нӕ зади. Ратӕх-батӕх-иу кодтой. Рӕзгӕ уыд нӕ? Рӕзгӕ хъуамӕ змӕлгӕ кӕна уӕдӕ. Футболӕй-иу цас фӕхъазыдысты? О, Сихорыл. Тыххӕй нӕ батардта мидӕмӕ тыххӕй. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, кӕй ӕрлӕууыдыстут. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх у. Ӕбӕрӕгтӕ дӕ кӕндзыстӕм. О, давай, давай. Дзӕбӕх. Хорз у ӕмӕ дзӕбӕх у. Уӕхи дзӕбӕх ӕвдисут адӕмы О, дзӕбӕх у. Бынтон амондджын кӕцӕй дӕн, ме мбал афардӕг и. Виппайды ӕрбамарди. Чи ма мын и, уыдон мын дзӕбӕх уӕнт, ӕндӕр мын ницы хъӕуы. Хъӕздыгдзинад дӕр не обязательно. Дыууиссӕдз азы фӕцардтӕн. Сӕ азты мидӕг кӕрӕдзийӕн адӕм аргъ куы нал кӕной, уӕд уый цард нал уыдзӕни. Аргъ кӕнын хъӕуы бинонтӕн дӕр, хистӕрӕн дӕр, особенно кӕстӕртӕн дӕр. Кӕстӕрӕн аргъ куы нӕ кӕнай, уӕд уый фӕстӕ райсом дӕуӕн аргъ нӕ кӕндзӕни. Правнуктӕм авд сты, мӕхи внуктӕ сты 15. Ерма мӕ цы хъӕуы?